Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва В заключение нашего заседания я хотел бы, чтобы Батыр Богатырёв, заместитель председателя Совета, зачитал наше заявление по поводу постановления, принятого Духовным центром Республики Ингушетия в отношении главы республики Юнус-Бека Евкурова. Батыр, дошло. Заявление, которое сделал Совет тейпов ингушского народа. Совет тейпов ингушского народа рассмотрел на внеочередном заседании 28 мая 2018 года постановление Духовного центра мусульман Республики Ингушетия и полностью согласился с тем, что решение отлучить Юнус-Бека Баматгиреевича Евкурова от мусульманской общины Ингушетии принято верно. Это явилось закономерным итогом перманентных притязаний Евкурова на деятельность Духовного центра, необоснованных попыток расшатать этот религиозный институт и противозаконных попыток главы ликвидировать эту общественную организацию путём натравливания на духовенство региональных силовых структур. Данное решение Духовного центра мусульман Республики Ингушетия построено на фетвах Исламской конференции 2013 года, определивших отрешить от мусульманской общины тех, которые творят бесчинство и попирают права людей. С сожалением приходится констатировать, что для нынешнего руководства республики стали нормой лицемерие, бесчинство и попирательство вековых устоев. Подобное не может оставаться безответным, от кого бы оно ни исходило. Совет тейпов ингушского народа. Слово предоставляется заместителю председателя Совета тейпов Ахмад Башировичу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой, ер муфтията баь барт, я решени Батыров Батыр, Батыра хьайийшар, гӀалгӀай меттала аргдар аз дий хьона, Даьла раьза хилва царна, тӀехьа баь бале е болх баь. 29-ча июля 2013 год, 2013-ча шера баь барт хиннаб из, юкъе, ший юкъе а волаш, из Юнус-Бек ва хьалха инициатор хинна цу балха, из аьннар. Аз а соцабергба, оаш а сецабе беза, харцахьа лела нах, наьха хьакъ дуаш лела нах, наха тийша болх беш лела нах, бусалба нах теӀабеш лелаш бола нах, уж нах юкъера дӀахоарбе беза аьнна, цу юкъе инициатор хиннав-кх из, цу муфтена а, къазина а, имамаш а, тхьамадаш, туркхаш болча из хьахеза нах ба, цар цу хана баь Ӏобилла барт ба из. Тахан 6 шу даьнначул тӀехьагӀа дий хьона, из барт ше хьа а баь, цу юкъе, из беча юкъе хинна, укх къаман барт бохабаь волаш волча сага, тахан цар из я решени Ӏойиллай, из ваӀда яр нийса дий аьлча, цул нийсагӀа даь хӀама кхо юкъе лелаш ба гӀалгӀай мехка, цул нийсагӀа даь хӀама корадагӀац сона тахан. Даггара тхо Ӏоделхаш, из хьатӀавеча, ши шу из хьатӀавена белхаш хинна денз хьа тхо Ӏоделхаш даьгӀад, нах ма боабе, суд, хьукма доацаш, нах боабе бокъо яц яхаш. Из болх цо хьакхестабайтаб. Наьха хьакъ ма даа, наьха хьакъ даар хьарам да. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ялсмале чу дӀачуваха хьакъ долаш, еррига Ӏамал кхоачаш хинна латтаде, наьха хьакъ долаш вале, 3 дирхӀам масала хӀама дале, дӀачувохийтаргвац из саг къинтӀера ца ваьккхача, аьнна, яхаш дийшача наха вайга хьаяхаш да. Из болх цох болаш ба. Даггара тхо оаха Ӏа белхам баьб цу балха. Тахан муфтиято из болх баь, бакъдар дийцача, дика хетий аз, цӀаькха а АллахӀ Даьла раьза хилва царна. Дала шоай тӀехьенга белабайталба уж. ХӀана дале а, тхо хьауллув саг воацаш, фу дергда хьогӀ оаха яхаш, дог деха, дулх деха, адамаш дӀа а кхайкаш, дохкар тхо тахан, даг ма дехадий царна из болх бе. Цига денз цхьа хӀама да, дина тӀа ма кхувда аьнна, аьлар цу юкъе, аз ладийгӀад, шозза-кхозза сийсара юха хьаоттадаьр из болх, цох чӀоагӀа чам бенна. Дина тӀакховдар хилаций, е мел вахар бусалба нах ба, тхо Даьла духьа арадаьнна да. Наьха хьакъ ма даа яхар, дина тӀакхайда ва-кх из саг, наьха хьакъ дуаш вола саг. Бусалба нах боабайташ, Фу леладу оаш, са оалаш, гарант Конституци волаш, укхаза латташ вола саг фу леладу оаш? ДӀачубахийта шин милиционеро хьалаьца, лерг лаьца, дӀачувихьа, дӀачуволла вола саг, тӀап аьле, техе Ӏовалле, дий хьона, цу тапчанга Ӏодаккхасе дӀаихта. Из болх лелабар дина тӀакхувдаш вац, дера ва. ТӀарикъат дий вай, да. ТӀарикъатах мишта хул вай, шариӀатах нийсбенна ца ваьлча. ШариӀато бокъо ца луш мел долаш дола хӀама хьадаь чакхбаьннаб уж тахан. Селхан Самарнаькъан а хайна, секретарь Совбеза йоах, Ӏаьдало ший низам тӀаоттадергда шоана. Даьла возаллаш, Ӏаьдала низам тӀалаьтта хиннадаларе, из цига вагӀаргма вацар. Цига хьалкхачале, хӀанз чувоалаш хила везаш вола саг ва-кх из, тахан, дий хьона, из низам дувцаш тхона вагӀар. Тхо сенна кхерадеш да Ӏа? Фу де воалл Ӏа тхох? Дог дергда Ӏа тхо? Сибре юхадохийтаргда Ӏа тхо? Хьо хьецига ваха, дий хьона, тхьовре вахийта цига мегаргволаш вола доалахо ваьгӀа вале, хьо хьецига хила везаш вар-кх. Хьецига хьал мишта ва ховш ва-кх хьо. ТӀаккха из болх тахан муфтиято барах царна доккха баркал ала лов, укх тайпалца тхо, тайпан совет я тхо, хӀара тайпано цхьацца саг хьахержа вагӀаш. Дала шоай тӀехьенга белгабайталда уж, Даьла раьза хилва царна, къахетаме волча Дала укх къаман моастагӀал деш мел болаш бола нах Дала гаьна боахалба вай. Дала барт цхьа болба вай. Марха а Дала къоабал долда вай. Ламаз Дала къоабал долда вай. Дала вӀаший дезар лолда вайна. Баркал шоана, Даьла раьза хилва шоана.